Үтүө күннэн эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күн үскү таһаартын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Кулунтарга аҕуон саасырын тулбут Россия олохтоохторугар биэнсийэ муус устарга үрдүөҕэ. Уус Алдан улууһугар айылҕа быһылаанын бохсор үлэҕэ бэлэмнэнии үрэҕэ түбүктэннэ. Бэрдьигэстээххэ оҕо саадын иитиллээччилэрин икки ардыларыгар оҕунан ытыыга икки саһаҕас өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир буолан ааста. Кулунтарга 10 саастарын туолбут Арассыыйа олохтоохторугар биэнсийэ муус устарга үрдүөҕэ Кулунтарга 10 саастарын туолбут Арассыыйа олохтоохторугар бу сыл муус устарыгар страховой биэнсийэ түмүллүбүт чааһа 20 тыһыынча солкуобай кэриҥ үрдүөҕэ. Ол төлөбүргэ ыстаастан уонна страховой усунуос кээмэйиттэн тутулуктаах страховой чааһа эмиэ киирэр. 80 саастарын туолбуттарга биэнсийэ түмүллүбүт чааһа икки бүк эбиллэр. Онон сууммата 19 тыһыынча 169 солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Москубаҕа Бэс Чагда санаторийга бааһырыыны ылбыт саллааттарга эмтэниини ааһалларыгар саҥа тренажердар туттардылар. Тэрээһиҥҥэ Ил Дархан Айсен Николаев сырытта. Стимулятордары Селегдар холдинг көмөтүнэн ыллылар. Бу систиэмэ көмөтүнэн когнитивнай уонна моторнай функциялар чөлгө түһэллэр. Дьарык координацияны, реакцияны хамсаныы сайыннарарга, контузия кэннэ уонна илиилэрэ-атахтара травмалаах дьону кытары үлэҕэ туһуланар. Бу тренажерга дьарык уйулҕа туругун тупсарарын бэлиэтииллэр. Бу күн өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга санаторийга реабилитацияны ааһар байыастары кытары кэпсэттэ, интэриэһиргэр ыйытыктарыгар хоруйдары биэрдэ. Здесь чем хорошо? Олох үчүгэй. Биһиэхэ дьиҥнээх туохха трасса олорор курдук коммуна. Уонна бу туга барыта баар. Автомат, механика, барыта барыта баар. Бу оскуолаҕа игин барыта бар. Реальнай массыынанан айаннаан иһэр курдук. Уус Алдан улууһугар айылҕа быһылаанын бохсор үлэҕэ бэлэмнэнии үөрэҕэ түмүктэннэ. Хамыһыйа быһылааны туоратыыга үлэлэһиэхтээх улуус тэрилтэлэрэ төһө бэлэмнээхтэрин билистэ. Дьонунан, техникэннэн, инбинтээринэн хааччылларын көрдөһүттэ. Халаан, баһаар буолар түгэннэригэр дьону быстах кэмҥэ олордор пууннары, сүөһүнү, сылгыны күрэтэр сирдэр төһө бэлэмнээхтэрин туоһуласта. Үөрэх түмүгүнэн оҥоһуллубут аахталар өрөспүүбүлүкэҕэ ыксаллаах быһыы-майгы хамыһыйатын салайааччытыгар тиксэриллиэ. Итэҕэс баар түгэнигэр ону туоратарга сүбэ оҥоһуллуо. Алта бөһүөлэк ууга барар кутталлаах диэн сааскы ууга үс Өлүөнэ өрүскэ сытар уонна үс Алдан өрүскэ сыталлар. Ити нэһилиэнньэ пууннары барытын бэрэбиэркэлээтибит. Бары сөптөөх ууну ыраастыыр, ууну ыраастыыртан продукты питаниеларыттан дьону ханна көһөрүөхтээхтэрин, сүөһүнү ханна көһөрүөхтээхтэриттэн да ханна үөрэхтэр барыахтаахтарын барыта быһаарыллан чопчулуу былааннар саҥардыллан тураллар. Онон бу сааскы халаан уута кэлэригэр биһи бэлэммит. Таатта улууһугар сэттэ нэһилиэккэ баһаарынай чаас баар, онтон атыттарыгар добровольно баһаарынай хамаандалар ыксаллаах быһымайгы тахсар түгэнигэр көмөҕө тиийиллэр, иһитиннэрэр, сэрэтэр үлэни ыыталлар. Хамаанда үлэтин 32 нүмердээх баһаар утары охсуһар этэрээт начальнига солбуйааччы Иван Рахлеев сүрүннүүр. Иван Федотович аан бастаан 2008 сыллаахха Тааттатааҕы хаһаахтар уопсастыбаларын, 2011-гэ добровольнай баһаарынай хамаандалары, эһиилигэр элбэх оҕолоох, ону сэргэ ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит дьиэ кэргэттэр оҕолоругар Роза Ветров лааҕыры, 2016 сылга Застава 112 бырайыак сүнньүнэн Россия быһааччыларын сойууһун салаатын улууска тэрийбитэ. Бу үлэ-хамнас барыта анал граннар, өйөбүллэр көмөлөрүнэн олоххо киирбитэ. Иван Федотович биһиэхэ оттон биир хаамай республикаҕа биллэр ДПК салайааччыта буолар. Биир бастыҥнарыгар сылдьар. Онно кини граннарынан ити бу эрдэтээҥи сылларга эмиэ трактор ылла Оннуттан быйыл буллаан ити гранга УАЗ Патриот ылла. Оннуттан кинини ити именно үлэтигэр ДПК үлэтигэр профилактика үлэтигэр онно тыа баһаарын умулларарга күүс-көмө буолуохтаах. Бастакы ситиһии сэттэ сыл дьүккүөрдээх үлэ түмүгэр тосхойбута. Сүгэ сылдьарга уулаах ранецтар оруобуна улууска турбут улахан ойуур баһаардарын кэмигэр күүс-көмө буолбуттара. Бэрт сотору дьоҕус тыраахтар кэлбитэ. Быйыл дойду президенин граныгар тиксэн УАЗ массыына, помпа, уу иһитэ, анал таҥас-сап туттулар. Бу массыынаттан определенная маневр группа ДПК определенная массыыната буолар. Бу кини көмөтүнэн биһи профилактика сылдьыахпыт. Билигин республика үрдүнэн пожарно-профилактическая операция бара турар. Жилище первый этап диэн. Ол ол онно кыттыһаммыт биһи доброволецтар бараммыт эмиэ бэйэбит профилактика ыытыахтаахпыт. Ону таһынан Харбалаахха баар Образовательный комплекс пожарный үөрэнэр оҕолорун илдьэ барабыт. Кинилэр практика бараллар биһиэхэ. Ил Дархан 93 күнүгэр таһаарбыт ыйааҕынан особый противоварный режим биллэриллэн Саха сирин үрдүнэн биһи проекпытын чугаһатан биэрдибит, ол аата олунньу тохсус күнтэн саҕалаатыбыт. Бырайыак иитинэн ханнык баҕарар тэрилтэ түмсүү иһинэн баһаарынай хамаандалары тэриниэххэ сөп. Бу этиини биир бастакынан Таатта лицейэ өйөөтө. Бэл оҕолор эдэр баһаарынайдар дружиналарыгар кыттыстылар. Мин бу баһаарынай чааска бастакыбын сылдьабын. Көрбүтүм, үчүгэй баайы массыыналар, улахан баайылар иһиттэн эмиэ үчүгэй баайытык көрсөллөр. Биһи оскуолабытыгар дружина юных пожарных киирдибит. Ол онно көмөлөһөбүт баһаарынайдарга листовка оскуола иһигэр биэрэбит оҕолорго. Мантан саас нэһилиэктэргэ баар баҕа өттүнэн тэриллибит баһаарынай хамаандалар үөрэх ааһыахтара, ыксаллаах быһыы-майгы тахсар түгэнигэр көмөҕө тиийиэхтэрэ. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Ил Дархан Айсен Николаев Арктика күнүнэн эҕэрдэлиир, Саха сирин олохтоохторун Арктика күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Арктика биһиги планетабыт ураты чааһа, кэрэтэ маҥан хаар киэҥ киэлитэ, муустаах, өрүстэр, күөллэр бу барыта тардар, умсугутар күүстээхтэр. Арктика олорор дьон-сэргэ тулуурдарынан, култуураларынан, үгэстэринэн, сиэрдэринэн-туомнарынан, уратыларынан болҕомтон тардаллар. Россия президенэ Владимир Путин Арктика оруола уонна суолтата Арассыыйаҕа да, аан дойдуга да улаатан иһэрин бэлиэтиир. Арассыыйа Арктиката салгыы тэтимнээхтик сайыннын, эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, бары саҕалааһыннаргытыгар ситиһиилэри баҕарабын. Арктика хас биирдии олохтооҕо судаарыстыба кыһамньытын биллин, сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээх буоллун. Бары бииргэ биһиги хотугу сирбитин өссө тупсаран иһиэхпит, олоххо табыгастаах оҥоруохпут. Дьокуускайга Арктида саҥа цивилизованнай код республикатааҕы култуурунай пуорум саҕаланна. Пуорум республика үрдүнэн култуура уонна ускуустуба үлэһиттэрин ардыгар улахан кэпсэтииттэн саҕаланна. Икки күн устата судаарыстыбаннай уонна муниципальнай библиотекалар дириэктэрдэригэр уонна музей үлэһиттэригэр анаан семинардар, көрсүһүүлэр ааһыахтара. Ону тэҥэ үөрэх уонна култуура тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэригэр анаан маастар-класстар, семинардар, панельнай сессиялар ыытыллыахтара. Бу холбоһуктаах үлэ бастатан туран Саха сирин култууратын эйгэтин сайдыытын көҕүлүүр сыаллаах. Ол курдук быйыл о государственной поддержке нематериального этнокультурного наследия народов Якутии эргиэннээҕи сокуон уонна 2036 сылга диэри өрөспүүбүлүкэҕэ култуурнай политика стратегията ыытыллыахтаахтар. Биһиги саҥа бу сайдыы суолларыгар уонна бу билигин балысханнык аан дойду уларыйа турар кэмигэр бэйэбит сүтэн-симэлийэн хаалбаккабыт бу төрүт былыргы культурабытыгар тирэҕинэммит аныгы технологияны туһанаммыт хайдыахтаахпыт уонна аан дойдуга бу тахсыахтаахпыт диэн этиэххэ наада. Ону биһи кэпсэтэбит, дьүүллэһэбит. Онон биһиги форуммут ситиһиилээх буолуоҕа быйылгы культура сылыгар саҥа хайысхалары, саҥа сүүрээннэри булуохпут, сайдыахпыт, үүнүөхпүт. Саха сирин историятыгар судаарыстыбаннай суолталаах слайдшы Илья Винокуров сырдык аата көмүс букваларынан тиһиллэр. Кини төрөөбүтэ 130 сылыгар бүгүн Дьокуускайга уон сэттис оскуола таһыгар баар өйдөбүнньүккэ ахтан-санаан аастылар уонна бырабыыталыстыба дьиэтигэр суолталаах тэрээһин буолла. Отутус Тюрдонус кут сут кураан сылларга Илья Винокуров дьаһалынан бэйэ аһыырыгар анаан балык биригээдэлэрэ тэриллибиттэрэ болдьоҕо суох бултуур колхозтаахтартан булгуччулаах түһээни хомуйуу тохтообута. Онон уонунан тыһыынча киһи хоргуйууттан быыһаммыта, Чурапчы көһөрүүлээхтэрэ дойдуларыгар төннүбүттэрэ. Маны тэҥэ доруобуйа харыстабыла, култуура, үөрэхтээһин сайдыытыгар олук уурбута. Саха сиригэр университеты арыйар туһунан этиини 1946 сылга Илья Веткодов көтөхпүтэ. Онон быйыл төрөөбүтэ 130 сылынан кини дьаһалынан үлэтин үйэтитии салҕанар. Дойду туругун бэйэтэ этинэн-хаанынан кини өйдөөн уонна өйөөн оҥорбут киһи уонна бу Саха сирин элбэх оройуоннарыгар үлэлээн ааспыт киһи. Туох баар кини ыарахан боппуруостары туруорсан, бэйэтин аатын, бэйэтин бу олоҕун толук ууран үлэлээн кэлбит киһи буолар. Бэрдьиэстээххэ оҕо саадын иитиллээччилэрин калларыгар оҕунан тыга иккис аһаҕас өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир буолан ааста. Оҕо аймахха спорду көҕүлүүр соруктаах тэриллэр сэргэх тэрээһиҥҥэ горнайдар сылын аайы тэрийэргэ былаанныыллар. Дойдуга биллэр ситиһиилээх ох саанан ытыыга маастардары үүннэрбит Горнай улууһугар оҕону кыра сааһыттан спорт бу көрүҥэр сыһыарар, сайыннарар соруктаах уһуйаан сааһыттан дьарыктыыллар. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээххэ Олимпийскай эрэллэр спортивнай оскуола Бэргэн баазатыгар дойдуга биллэриллибит оҕо саадын үөрэхтээһинин сылыгар анаммыт оҕунан ытыыга иккис аһаҕас республиканскай турнир буолла. Сэргэх тэрээһини кырачаан ымыылар оҕо саада иитэр үлэтигэр ылсан көҕүлээн тэрийдэ. Окко 2016 сылтан буолла, быйыл уже онус сылбыт буолар. Улуснай күрэхтэһиилэр сыл ахсын буола тураллар уонна бу республиканскай күрэхтэһиибит иккис төгүлүн буолан эрэр. 10 сыл тухары биһи үлэлиэхпититтэн бу бу Горнай улууһугар эмиэ манна окко дьарыктанар оҕолорбут бааллар. Бу оскуолаҕа киирэн бараннар, ол иһин эмиэ үчүгэй сыана курдук буолар биһиэхэ. Турнир сүрүн сыалынан оҕолор доруобуйаларын бөҕөргөтүү, спортка уонна төрөөбүт норуот үгэстэригэр иитии буолар. Маныаха төрөппүт уонна иитээччи оруола сүҥкэн. Михайлов Айсон бохсоо кыттыбыта бастакы ыла. Но маннык эрчиллэрэ үчүгэй дии саныыбын. Оҕо хайдарыгар, оҕо хайдара маннык спортзал баара эмиэ үчүгэй баҕа оҕо кэлэн эрчиллэр хайыыра. Төрөппүттэр биһи бэйэбит өттүбүттэн эмиэ көмөлөһө атыыбыт. Стиль баар буоллун оҕолорго диэммит. Развитие. Ото спорт өттүнэн оҕолор бара турдуннар диэммит. Күрэххэ Дьокуускай куорат Горнай уонна Ньурба улуустарыттан 10 оҕо саадын 30 иитиллээччитэ кытынна. Күрэх түмүгэр Ньурба улууһун Маалыкай сэлиэнньэтин Сардаҥа оҕо саадын иитиллээччилэрэ Уолан Николаев уонна Джулия Духова кыайыылаах таҕыстылар. Бу охсаабытын бартын бэйэбит заказтааммыт ылабыт детсаппыт детсаппыт уйунар уонна бу таҥастарбытын эмиэ детсаппыт барытын уйунар детсаппыт үлэһиттэрэ тигэллэр быйыл быйыл түөрт оҕобун илдьэ кэллим былырыын эмиэ кыттыыппыт былырыын ситиһиилээхтик кыттыыппыт быйыл эмиэ онтон үчүгэйдик кыттарын эбит баҕалаахпыт. Оҕунан ытыы бу оҕо этин-сиинин сайыннарар спорт чаҕылхай көрүҥэ буолар. Республика таһымнаах күрэҕи горнайдар сылын аайы ыытарга соруналлар. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской-Михута, Горнай. Олимпиецтар Никита Крюков уонна Александр Бессмертный хайыһар спордун сүүс сылыгарынан хайыһарга Сахарин олохтоохторун кытары туруохтара. Ол курдук киин куоракка кулунтар 29 күнүгэр Саха Республикатын спордун уонна физическэй култууратын көҕүлээһининэн 203 түөлбэ трассатыгар сүүрүү ыытыллыа. Спортсменнар бу иннинэ Алдан хайыһар оскуолатын баазатыгар дьарыктыыр сбору ыыппыттара. Маны тэҥэ Никита Крюков хаста даҕаны Саха Сирин кытта сылдьыбыттаах. Бу күн хайыһардьытарга араас таһымнаах трассалар бэлэмниэхтэрэ, регистрацияны ааспыт кыттааччыга бэлэхтэри, өйдөбүнньүк мэтээли туттарыахтара. Бу чааска хонуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри.